Леонид Романович Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде хакас скульптор, коллекционер Ирина Карачакова-Картинаны хумартхылап, аның 105 чазына чарыдылған чылығ тоғазығ иир ирткен. Пеер кил парғаннар искусствонаң пик палғалыс парған кізілер паза аның чайаачызын пӧзік паалап чатхан улус. 2017 чылда республикада мындағ алғым музей азылғанда, аның экспозицияларына килістіре орын табылған. Хоостиинің алнында мындағ аарлығ тоғыстарға бриллиант осха зал тимнеп салар пӧгін турған. Пӱӱнгі кӱнде аның чыындызында 200 азыра пурунғы ниме ноо, 70 азыра сом паза скульптура. Оларның кӧп сабазын ол позы иткен. Пасхазы тізең Западтың искусствозы полча. Пасха хазналарда полып, оларны ӱнетін садысхан. Амды ол пурунғы танығлығ экспонаттарны пос чирінде кӧріп аларға чахсы оңдай пар. Ирина Карачакова-Картина «Хакасия» адап артысхан испайны 1989 чылда Санкт-Петербургтаң пеер кӧзіргеннер. Геннадий Петрович Казьмин анда полған, пастағы обкомда пістің. Ол сығдыратысхан Хызыл чазығ крайдаң, анаң ол Норильсктің никельнең самолёт, грузовой самолёт, 40 тонн, андағ мынымдағ улуғ самолёт, андар учух парған. И вот анаң самолёт прай нимелерні піс, мына, піди постарыбыс, анда комиссия, а племянница килген ГДР-даң, анаң учух парған тоже, мына, піди. Скульптор Ирина Карачакова-Картина іҷезінің омазын уғаа килістіре чайап салған. Анда пурунғы хакас ипчілерінің культуразын сизінерге чарир. Олар пастарын хайди даа платнаң чапчаңнар. Ол пос чонына мындағ паалаҷаң чоох чыынды артысхан пастағы ла коллекционер ипчі полча. Тиктең нимес аны халғанҷы хакас принцесса тіп адаҷаңнар. Кызласов Леонид Романовичтең хада олар хайди даа ынағ полып, и Леонид Романович аны 58 чылда, 1958 чылда чӧптеп алған, Хакасия килерге, кӧріп аларға. Ол анда пеер киліп, ана киліп, мында чӱреенең прай хайылып, хатабох ол Хакасиядағы туғаннарын, чағыннарын тапхылап, кізілернең мында ынағ полысханнар. И ол кӧп кізілернең Хакасияда наукада, творческий кізілернең прай связь патыр тутчаң. Эльза Михайловна Кокова, не, Василий Хрипович Мужаков, нимелернең, Ирина Николаевна, Ирина Коновна Кидиекованаң и пасхаларнаң даа. Хакас скульптор, меценат Ирина Карачакова-Картинаның культура испайы позының чирінде хаҷанға даа хайраллал парар. Ідӧк чыллардаң урап сыххан искусство тоғыстары наҷылалып одырча. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.